Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ya ka MYE Card. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kini ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingyarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ya baroh ki samla ki bym pat don ya ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC. Ynne ka sngi u kyrtong ka Congress na ka Mowkaiaw u Nehemiah Tyngkan da thmu u wow pynman ya ka yalang yalap election ha Yaw Sahsniang, hadien wa da yoh bor u na ka Returning Officer kani ka constituency wow pynman yalang nadooh 8 waje hadooh 10 waje i step. Mynda poi ka kari kit tangheng ha Yaw Sahsniang, neiliang ki waheh ka chnong Sahsniang da phah pyndam ki ya i sur election wa da tem. Hadien ini mynda yaklam u Nehemiah Tyngkan wa ki waheh chnong, da phah pyndam ki ya kani ka yalang iwa da pynsngawsih ya kiwa kyrchan u Nehemiah. Hawa yaklam wa u Nehemiah da ong u wa ynnin i miet da yaklam u wa ki waheh ka chnong Sahsniang, wei da pdiang ki wow pynman u ya ka yalang ha Yaw, tangwa ynne wan i step da pyndam ki ka deiwa e daw wa yow lait u mih awri neibhah u kyrtong ka NPP leh u man yalang u ha Yaw pynhei sngi. Heiyatoh wa ini neiliang u Nehemiah da ong u, wa ym em u wanrah paidbah u cha kani ka yalang, lait noh du khajak ki kari neibhah ym em poisa u wow wanrah paidbah kam kiwi ki kyrtong, wat hajrong itæ leh ym ngait kiwa pynlai chnong. Neiliang u Nehemiah da ong u wa da kyrpad u ya ki wow chah du ya o samen wow klam u wow pynsngaw u cha ki paidbah hajrong ki thong yong o, tangwa ym chah hi wot ki, wei da phah wan wow pynman ya ka yalang ha madan Ri Kanan iwa man i thaw wa jngai na Yaw. Hadien ini deiwa ym yoh sa kiwa kyrchan u Nehemiah wa ki umkhmat wa jooh da pdiang ki wow dam u pynman ya ka yalang ha kani ka chnong. Ka jingkular ka TMC na ka bynta ka Meghalaya. Ka jingpyntikna ya ka lawei ba phyrnai. Yn ai jingyarap 12,000 tyngka shi snem sha man la ki longying jong ki khynnah kiba pule ha ki skul sorkar. Namar kata, ka TMC kan ai 1 lak tylli ki laptop sha baroh ki higher secondary bad ki khynnah pule college ban kyrshan ya ka pule puthi kaba mynta. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ya ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ya ka Meghalaya TMC.